njo tukuli nakagere but thank you kuli mwana mulungi aye okwemba kulungi aye supporting okusoma kuno gwe bisebe kitabo okwemba kubujjo kubanulwamu so nawulirisa era nakendeza ku music nakola senior 4 namukola bulungi no abasomesa bakati this boy abera sira mukwemba nakoza tumule sikala senior 5 kwekesi bandeta bamba sikala nakoba nti sikala eyo mugenta yayi mubulamu bwange mbaire nkidde nti mbala senior 4 naba maze makerere okusinza kusomera gyenfulumamu katamala senior 4 awomba ndi equivalent ebyena kubisekebwa oba oli kwogera na headmaster na staff ne headmaster yali ndikaye bwontwala mu VIPS yeba PhD aye maka gyenfulumamu ifwe degree etumala ne yasini yafu etumala watu baseka gereketegera nakati niza zenkega ifwe ali ku ataseko asomye kulevwe era nzekyanfuwera ngasini yafu ndiye nonye ekosi yona yona nakoba nti kuba ekusenza ku history y'amaka gaife bwengezako nimbuka no wenkobo wesaba akatonda tomana mpizo tekukula ku ekesi zana vuye mwango andi kwenda okuba ekintu kina kyona era ekintu ekyo ndikonda busomesa kuba nekosi yekiraku bakulingira bonga balowooza ati oba byempaya nsade bakageza kunkonvinsinga bakaba bakingizaamu zesamanya abantu basinga bongira nti mugamba ekitufikire muzesamanya yanonda bulonde lwa talent yakwemba yali abantu bonatanga obuuzo tegwatandikira okusoma twakomyaga emboozi zatandikira Kavule primary school munamasagala sabukawunti mama wange bwavuye bulamu oginaje bukabula yamala yavaawo abakazi abalungi balifani abakazi ababedda mama yali mukazi mubedda nkobeire tukaita mala bamutwala iyo ni yanona ndowooza gwa kinana ndandinamwemba yatwala Kavule aye awona wona kubona zali bensanvu n'omulala mulala baba azali bansanvu n'omulala mwezi gwa kusatu mwezi wa kusatu ngena kumwezi kusatu abo bayitanga baba dada kwezi dada kwa kwezi dada yaga bana ngera kuyimu n'omulala wako no omumbetanga bwenkete bakazi babayigonde bwaino sonze bwatoola bamutolaga namwendwa bamutwala namusagali Kavule olwampikinga tidada yanga afiire gunabanga nenumba bamweta akayaga atwale Kavule ngomba omwana mwidanagina era Kavule yentandikira okwemba kuba abakagali makatuliki aliko twemba mu church twali abaana nagana omwana omukulu buli yawo nga tumulwengi ndala ndowooza yali asinga mwaka mulala era liwayo ensanvu aye nga liko tukubembidabye mu kereziya liko tuzaana emizaano ngera abatasabye ekyakiyebuuza buli kusuya yebuuza lwaki era baidde baga kuba mulwere baidde nakubonabona bona so wetandikira music okumuzimba ate gaidde teyali musayimba kale ndi sonosiyani mukeretigate yayise omukono yali enamwendwa yali mwembi eire ebisiibo ku magombe abantu bagula era aguze baba kaita atuuka ndi omwasi omugwagola yali mwembi nno ngakuba endongo eyo ndewudde kuba kuba tayemba bemba awo kuyo matako gyakali mata oyo music gwayemba yali kulo mu maifani mata edde mmezokuba